Hakpanya dzigbɔɖi. Ɖe ɣetia dzi na ɣleti mahã? Kpao. Ŋkeke nana mɔ zã hã. Xexea le zɔ ɖem ɖe ɣeyiɣi nu. Nuwɔwɔwo katã gbɔa dzi ɖi blewu. Ke ame ƒe susu kple dzi wonɔa du sim abe dzikedzo. Dzigbɔɖi wotsɔ kona anyiɖi sue kekeake hekpɔa eƒe dzi. Dusisi hã nyo, gake le eŋuti. Eya zɔa kple anyidzedze gblii. Dzigbɔɖi wotsɔ ɖea afɔkpa le fiagã bubutɔ ƒe afɔ faa. Dzigbɔɖi va dea dzidzɔ dzi me eye wòtsɔna kekeli ava viviti me. Dzigbɔɖi nye kpe si ɖo asixɔxɔ eye wòklẽna na dzi si nɔ mɔ kpɔm ŋutɔ. Ke mɔkpɔkpɔ menana ŋu kpea ame o. Nɔvi, dzigbɔɖi la alo ma wònye na wò. Le gɔmedzedzea me la, anye kini, ke le nuwuwu la, etrɔ zua nyitsi. Nɔviwo, mígbɔ dzi ɖi le ɣea te blewu, ale be eme nanyo na mí le nuwuwu.